юлым ортта сызылып қалған. Юлны матур тегіс салғанмын. Артларыма бұрылып баққан еді. Кел турыға олға барғанмын. Күңілімнің ең түрлерінен сызылып қына маңнар ағылған. Йөрәк аша узган жырлар булгач, сүзләре дә шундук болған. Изге эшләрнең нәтиҗәсе булып, истәлеккә моңлы җыр калган. Ул җыр безнең буыннар арасына мәңге җуелмаслык эзләр салган. Кие булгач, тыңлаучысы булыр, киләчәккә дип калтырам. Шушы матур моңнар аркылы гасырларга күпер салдырам. Әйдә, истә калсын, истәлеккә калсын. Үпкәнмен мин гомер узганга. Бушка узмаганла җир җимертеп узган. Юлда бик күп тузан тузганла. Әйдә калсын, истәлеккә калсын. Автор Гөлнур Галимова.